Tini 20 tarik, 18-19-20, bari bristir karone kwbangma specially chini Sabroom sub division, South Tripura district o watwi phai kwbangma landslide wngwi nokhoro bai thaha, lai highway rogo kwbangma rasta rogo kukhlai thamani nuha, lai chini Munughat bo specially Sabroom sub division ekdom border simana wngwi kwbangma jagani watwi chini Bongkultiani twi rok, Bagmarani je river, Horina, Munu Bazar joto twi, Kalapani, Siyangtiya twi kumbani twi joto joma khlai chini yang Munughat te phai, phama phunuk khori yangtiya, nai nokno phunuknai, naidi, hala ang tabo bachajak, tabo i rasta halai Munughat to Amlighat road, halai yangtiya halai chini Munu Bazar to, yangtiya halai Munu Bazar to Munughat, halai yangtiya halai direct Munughat thanai. Halai naidi tabuk twi nokno phunuknai bwswk jora kajak. Halai phaidi nok nai tongdi chini video no soya karwi. Chwng thanai abo yangtiya Munu Bazar to Munughat road je thanai lam, Siyangtiya twi bwswk jora kaha lam kana jora kajak na kajakya phinda nokno phunuknai. Phaidi nok chwng bai baha. Nok twi nai phiya da? Phone nai baladi bong nungo. Tabok chwng thai tong Siyangtiya bwswk jora lam jora kajak. Lai, tabok chwng ima halai Munu Bazar to Munughat. Lai, yangtiya lam jora twi kajak nai khna, phone nai nai chwng tabok thangwi nok naidi, tongni chwng bai baksa. Yangtiya phunu khori bwswk jora kajak yangtiya. Chini palan rok Thailand thani sukle. Thailand na. Ima halai Munu Bazar to Munughat road naidi, iro already twi kajak, tabok phaimiya, Siyangteni borok o salta sote khlai gurai ma phaiya. Naidi, imo rasta. Naidi, tabok rasta mo already highway lumjak, Munu Bazar to Munughat ni phaini halai itwi phaimiya tabok, already rasta block, babu sakatwi gurai ma phaiya je phaini borok, halai naidi yang ta nai khuri twi. Pura sagar jimi nang tongha. Ani cameraman, thwa yang phunu khudi. Mahlai yang tia Mukhakpara, Mukhakpara kana, siang Munu Bazar ni phaila Mukhakpara rok malai, yang tia Betaga, Rotonmoni khlai, khlai tabok chwng yang re thanai chini main Munughat, Munughat bazar tini, yang ta thanai. Nang botwi thanai hadi, itilai rasta block. Nang botwi thanai. Mondoli para, tar mane chini para twi no. Aro thanai, mo halai Munughat, Munu Bazar to Munughat. Halai tabok chwng thangnai Munughat tiya, nokno phunuknai naidi. Da Juthompha bike suo naidi. No tile nangya. Chwng tabok thanai Munughat bazar tiya, nai tongni nok. Omo ano takhuk Babel. Babel na tongo ira, takhuk video tongo. Iribo borok ma tongo. Nauna udi nok lung thanai, iri nok lung thanai. I kamani nok lung oi si sakai ma tongo, i nok lung thanai. I nok lung thanai naidi. I nok lung thanai sakai ma tongo. I rasta kadare nok thai mo joto age chini para, chini para age i thibok bupharo joto chini naidi. I lam mo age chini para iro. Lai tabok chwng bisingtiya hapjak. Munughat mo. Rasta naidi, rasta level jora kari swngjak twi. Jaga jaga kajak. I thaipong thwichak rok naidi joto chini para age mo para kwcham hwnjago. Age chini Munughat iro. Chini agini gija nok tongmani iro age 1991 o. Gija nok i jabo tongmani phunuk kole. Age gija nok isabo. Lai i lam kana kana joto chini parani. Lai rokno phungna naidi. Twi nai mama. Jala kosok, jala kosok khanai phunuk khlai ni. Oh. Mle phunuk kodi. Lai mo chini parani nokthai kasam. Mo joto. Lai. Iro naidi. Rasta level kajak irang tiya ba. Lai, ini mana pungdi? Twi bari na bari ya naidi. Ekdom Tamo lam jora kwbak twi naidi. Nokno phunuknai tamo. Tei nainai rok tini pran rok phaijak. Naidi, o bo supply nok nukhore naidi, ubo ha current obo. Current post uruni transformer lumjak already, mo halai obo supply nok already lumjak. Lai uyang Ukhumtia Siang river, Bagmara, Sindhupathar, Horina khlai je river phainai bini Ukhumtia, lai yang tia naidi, current tar, i current post rok, i bole current tar already lumjak. Lai naidi mo, lai ijora twi tahing tabok 4:30, tabok time ha 4:30 bajiyo. Lai twi already kajak. Age age i je lam kana gala chini para tongmani, i je tabok uble tal buphang rok nungnai. Lai tang chwng to tabok kwrwi, already chwng 1994 o chwng ironi para katal thajak. Tongphano chini pathor rok mai bonmani 2 din din ongdrop. Joto ses. Iro bai gutu matang tongo. Nok awo mai bonmani twi parai mai borma hwn. Ta twi parai mai bonmani ta halai twi phai se ses mai to thaka ha. Tabok nai sama de chini Munugara taklai mai majagla. Mai majagla taklai. 1000 ni twi parai mai boro pore dino watwi phai ses. Twi rani mai bodrop 2 din se onggi ho. Pura twi tola. Halai age age 20 bosor age oiha twi kajak i jora level. I saka 20 bosor. Hala age sibo habong sakate hati ma thango. Just nok imagine khlai de, o ba current post, current post nai de, current ni o tama hnai, lumkhajak twi nai tongo, current tar dro. Hala yang tia supply nok lumkhajak halai just imagine khlai twi ni bwswk level kajak. Tabok thanai. Siang hati tola tia thaina Munughat tia. Tayeng ang tayeng phaimani do, ang tayeng phaimani isuk jora nuwa isuk jora. Just 20 minute age isuk jora twi, tabok twi ijak ijak kala ha. That means, o je twi tabok chini rasta main road, pathor ni salai onek kuchuk pathor tola dro, mela tola dro, pathor level kuchuk ongoi tabok i jora kajak twi naidi. Lai i rasta se lumna ha. Tabok hati thanai naidi tongni rok. Nono tabok phunuknai naidi, Munughat hati thai tongo. Imo halai Mister Munu, chini mothani ex secretary tei ex president bo, chini nokthai kwcham. Naidi, imo phunuk khodi, bini nokthai kwcham bo, bo la osto tangni. Lai tabok irebo naidi rasta level katwi katwi. Lai tabok Munughat hati phunuknai nongno. Twi ni level barai tongo. Nahi, i bokhong thoma no khaio, tabok barai tongo naidi. Naidi. Yang ke phunuk khodi hati ya. Ima halai chini Munughat hati ni kathai lam. Tabok idro lum naidi. Twi ni yang side halai bo waisa area, general area. Current post tongo, sitwi main river. Twi thai tongo, nai twi borak thai twi ni level barai tongo. Tabok uyang tia bridge. Chwng tabok sing bridge o thanai, sing tang nongnai tongdi, uyang tia bridge chwng tabok hati twi khlaiwi, hati rok saka tei to twi khlai thangwi, uyang tei kainai tabok, sing tei sini Munughat to Sabroom main road, sini bridge tongo, chwng tabok thainai nai sing tia, nongnai tongdi. Phaidi. Phali, phali. Phali. Phali chini Munughat hati twi phaidi. Hati ekdom hati ka sakha dese. Tola tei lam kya tongo chini phaisa. Bokhor naidi chini antini. Ini lai Tuesday, Saturday bai Shonibar bai Mongolbar bazar chini yang tia. Tabok 4:30, already 4:30 baje, phurung tiyani sini hati ni, phurung 7ta 8ta ni sini. Yang i sakate joto hati. Hati phuru kodi. Bridge ni thang dong chwng. Police station, yana police station. Police station. Gari rok. Matha siro, gari rok ni sentiket, tabok bridge nai. Ire balo ni. অনেকদিন পরে, কিরম তোরা রে এদিকে? একটু যাইতাছি আর কি, দেখতাম। Iro nai tongwi, naidi, iro tikhlai Poltwi, chini yang tei ADC winter general area, khlai tabok naidi, ei je ini Munu River, bono tabok phunuknai. Naidi, yang tei halai wansa area, yang tei halai chini ADC area, yang tei naidi twi, je tei je phunukmani twi, tabok bo yang tei phai tongo. Naidi. Naidi twi, mobile kla lep leha ses. Naidi twi speed ong tongo. Yang tei halai joto aro kusa yang thana bitor thani yang. Mahasini Munughat to Sabrum road. Lai iro naidi twi. Twi yang tia taheng je nongno phunuknai bwswk yang tia tabok moha river, i river twi phai tongo. I twi Munu river, i twi joto yang tei thangwi Feni river bai join. I twi tabok nongno direct Feni river bai join wngjak nongno tabok phunuknai. Naidi yang tia malai south direct Sabrum tei Feni river bai connect wngjak i twi. Naidi. Naidi. Buphang bini. Hear the sound. Sound khnani nok twini speed. Naidi. I twi joto thangwi Feni river bai join wngo, siya Bangladesh thango. Ire borok kwbangma phaijak twi niyani bagwi. Iswrno nok. এদের তো কথা, ডিএম বেলে আছে রা। এটা বলে মিটিং করতেছে, তখন আমারও ফোন করছে। Yang tia Feni river, yang tia i Munu river Feni bai thain join wngjak, nong nai tongdi. Tini salo onek chini Sabrum sub division o khnai tongo, nui tongo, social media thongrok, landslide wngo, rasta rok koi kalai mani, halai kwbangma borokni nok hukrok, yang Kali Bazar Buratuli tiya bo landslide wngo nok baijak hinwi hospital khlaijani khna, halai yang tiya Twisama tiya bo, halai arai tama khlai thai mo ha, natural disaster, flood, earthquake, drought, bwtwi rok ha natural disaster, mungsa khatai kwrwi, joto Kaitorni ya ase. Hai, obo chwng kisa weather report rok khnai, chwng sotorko khai tong halai, wngkha kisa gam wngnai joto bo. Samya tini Tuesday, tini bo weather report naimani watwi tongo, khna bujura bo. Halai asa, samya twi jodi bare halai already chini Munughat bridge, Munughat ni je teng phunai rasta bo full halai chwng thaima glak, bolong twi se hati ma phaisinai, naitongni yang tiya. Battery charge kwrwi ha, 2% mang. Tabok twi kajak already naidi. Ada gada nimse twi barla ha. Naidi. Lamte kajak naidi. Tei sini nongno phunukjak iro twi barya nai jabok dara kotor tang phai tongo. Naidi tei sini iro twi kajak tabok twi kajak. Ani. Are tabok, naidi twi kajak, naidi. Tei sini twi kajak ya, tabok twi kajak. Naidi, goi, twi kajak, naidi, tei sini twi kajak ya, ta twi barna ha, naidi. Tei sini twi kajak ya, naidi, tei ang iro pasai video khlai mani, naidi. Tei iro tabok twi kala ha, within 30 minutes. Twini level increase wngjak, naidi. O place pura tabok. Naidi. Second day, tini 21st August. Miya to nongno phunukjak, i lam dore twi kajak ya, tini lama twi kajak. Naidi. Twi kajak. 20 years before age oiha i level jora kajak, halai samya takalai bo jodi watwi jodi thakya continue wngtong halai 2021. 22, 23, 24 i de jora jora watwi phelai pura i level kanai hapang jora. Age age i jora twi kago. Bini dakung tabok. Mo chini para ni sikla rok ira. Naidi, rai khlai twi jora mai himwi tongha, satwi humai. Miya lai ida twi kajak ya nok nuhana chwng, ang miya ida nokno shoot khlai phunuk mai da, vlog khlai mani ida. Tabok twi kajak naidi. Sengtiani Bongkul, Bagmara, Silupathar, Twikumba, Twisama, Buratuli, joto twi chini yang south ya phaio. Ongoi. That's why this is called the mother of flood. Chini yang Sabroom subdivision ni mother of flood hinjago. Amtwi ya naidi. Kwbangma twi. Ang miya ira kai shoot khlai nong naidi. Just ira khe kalbat no, kalbat ira kai miya shoot khlai, tabok khlai no. Twi already lemjak, naidi borok barai khe ba khai. Naidi, tabok ira kanai. Naidi. O ble current, current ta naidi, ta twi nai tongjak. Nai o bo miya nukhung nukjak ta kwlwk twtwi nukhung. Tongdi. Twi mo lam aro jodi pura lwmkha lai, o bolong saka dai se ma thang, ma thanai chwng age age ma thajarai khlai.